tani a Fanni, ayyaw tani a Qaṭi, ayyaw, ayyaw tani a Qaṭi, ayyaw tani a tiweḍ tabrat war ijiɣ, ayyaw tabrat war ijiɣ. Tabrat-inu yeɣri-tt Marzuq s inexsisen, ayyaw Marzuq s inexsisen, tamrabeḍt n Waẓu truba s imeṭṭawen, ayyaw truba s imeṭṭawen. Tasɣart-nneɣ tusa-d, nebḍa-tt x izeǧǧifen, ayyaw nebḍa-tt x izeǧǧifen, imarzagen ɣar yan, qqimen ɣa imezdagen, ayyaw qqimen ɣa imezdagen. Marzuq d abrid-nneɣ, netta yessawaḍen, ayyaw netta yessawaḍen. Marzuq d abrid-nneɣ, netta yessawaḍen, ayyaw netta yessawaḍen. كاين باك؟ ماغا؟ يقلب عليه القايد. يهلك. بالك حيد، حيد من الطريق. لا، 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 كيفاش؟ Ḥdajeɣ cek. تفضل، قيم. Wa d ccada. أكيد non. Merḥba bik ɣaneɣ da. Arra uneggaru taḍiḍ xaneɣ, tusiḍ-d ɣaneɣ. Ssneɣ ɣir d Marzuq i c-yejjin ɣaneɣ tast. Netta yessen ad yessiwer. U yessen ad ibeddel iwdan. Aqa trajiɣ cek, wali. Mayin neqreb xak, ba tḥecced xaneɣ. Ikun ǧi ca n plan tiriḍ xaneɣ. Ṣṣuḍ n xurum. Min itewqiɛen da wa itidfar ɛqer. Xseɣ tcarḥeḍ min itewqiɛen. Ɛlam ix txarrased min da ɣa d-tinid? Wa d ma ɣa nqedc lɣarḍ. Ak. Firma danit. Maca necc ɛemmas wa firma. Xtc wah. Aqa-m twarid ṭṭalaba wa? Ad uceɣ i lmendub n ttaɛlim. Lakun ad yawi Ṛebbi tisa. Ammu. Mecḥar ɣas rxu? Qa tiri ɣas can 9 iseggusa. Meskin. Ix nni walu ca n rexbar x lwalidin-nnes? Wa xam-sxarriqeɣ. Anect n min xseɣ ad yaf lwalidin-nnes, anect n min txarrseɣ di wass i ɣa nmsefraq necc d netta. Maca necc twariɣ ixeṣṣa tamesmunt n wemma ad teg ca n rḥajet ḥima ad as-taf lwalidin-nnes. Siham, mani teggid aqḍuḥ-nnem? زيد المهم، زيد. زيد. قف. جلس. جلس المسلم. ريح. Meskin. Ffɣen-d akik jjnun-nni ra tessexdamed. D nican jjun iwweḍ-it netta. Aqa ad ak-yini yixef-inek ad aneɣ-tjebded. Min tgid a mmi tgid-t weḥd-k. Wa tagged. Neccin akic nemmd d iryazen. Mara di nican rxedmet, rḥeqq-nec ac-t-nxemmer nnit. Aqa ad ak-yini yixef-inek ad tessiwred. Ddnub n yessi-k x yiri-k. Yessi lla. Wellah mara tiwḍent ḥada mtent, ad feḍḥeɣ kulci. Iwa ttu-yaneɣ, ad nettu yessi-k. Wa twara tamara txedɛed daneɣ? Tyaziḍt ad txettes kulci. ريح. اش عندك تما؟ Tina d tiḥruzin? Twariɣ twara wa dak-qḍint walu. Qḍant. Tina wa ǧunt tiḥruzin. Tina d tibratin. Wicten zzaysen i d-sekken zi lxarij, ssaggaden-ayi zzays. Hmana lleɛba tɛawed. Munṣayt a wid ra tacemrač. Inteqqaḍ cek. Ida ceqqaɣ. Ura sekken-as tabrat zi lxarij, ssaggaden-t. Ya ccmat. Teɛyaḍ a 100 d wa 100. Ya ziɣ yawi kis marra. Maca ra xejja tektin. Issen ixef-nnes mliḥ min ɣa yuqɛen i yessi-s mara yessiwer. Raḥ. Raḥ, Allah ixliha sselɛa, raḥ. نوض المجرم الكافر بالله، تحرك معانا، زيد، زيد. Nehra ma tennid i wa ssineɣ. Cek tessned kulci. Wa ɣak min di ɣa dduxed. Ama nniɣ-ac wa iteɛjib, neccin itɣima nesqarn amu. Siwer. Ma nessin ad d-iqaṭɛen. Min yeɛna wenni ad d-issekken tabrat. Tebbet ixef-nnec a Menṣur. Qa manaya ttegged qa tettɛeddu. Hata ici tmeskin zi tdewwext ɛibad Allah. Wa qqaren-as Menṣur. Wa ǧi bu marka yenci xafi ɣayran. Maca necqa wa ssineɣ mi xef tessaward. Riḥ tranquille a Menṣur. Texsed tḥecced x Ɛzizi cwiyac. Zeɛma cek tumned illa nec ad d-sekken tacemrac ɣer ǧar ixran. Tani yedda yestaɣ yuri nec truḥ turid-ay tabrat ḥuma ad ay-tessegd uyac. Tarrid-ay d aɣyur. Ur wa ssineɣ illa ṭṭbeɛ mẓewwar. Si yuqeɛ yemḥa. Ra nec ssneɣ illa cek yenɣin rxada. U cek isem wanna n lɛiṣaba ixeṭṭfen iḥenjan imeẓyan. Ṣer ɣari ad ac-iniɣ. Rxu ɣak tnayen tmesrayin. Ixḍar icen zzaysent. Yak di tegged fus deg ufus, nexdem nec d cek ac-rreɣ d lmudir deg umcan Ɛebderraḥim. Iyya ad ac-awiɣ tamenuxt nhar-a. Ɛebderraḥim, d cek, d Ɛmaruc, kenniw marra d iceffaren. U amcan-nwem marra-tum di lḥebs. Hey! A xali Si Muḥend, amenɛan-d aqdi reḥbas. Teqqar ɛawed cek. Awa, a xali Si Muḥend, ḥebsen-t, in-asen ad feḍḥeɣ kulci. Tamcumt-a n tudart ur dayes iǧǧi amquddi. Ca ḥedd tekkes-as i waḥed nneɣni ticc-as. Si minzi bnadem ixeṣṣa xmi d as-tekkes, ad yeṣbar. Ata ɣa d as-tuc di min d-yusin. Wa ɛawed wa tettu ca ssiham-inu. Tudart bra asittem, takkart issraw. Asittem xmi izeddeɣ dayem rebda, u bra ma tawḍeḍ ɣa ca ḥajet, takkar d anuri. Mcemma igga rḥar. Ma ḥend bnadem idda, ixeṣṣ-as ɛemmas u iqqar ca ɛemmas. Ɛemmas wa nniɣ ɛemmas. Ɛemmas. S winni qa ɛad ssittimeɣ. Maca ggwdeɣ ad qqimeɣ zeg usittim-a ɣawa, ussan ɛeddun, nec ɛemmas ad ẓareɣ ca ḥajet. Wa ḥmed Sidi Ṛebbi qa cem ɛad teddad. Wah, wah, ddaɣ. Ddaɣ, maca wa ddaɣ bu mliḥ. Mecnawc, illa cem tesnuffarid wa, Sidi Ṛebbi weḥḥed-s iɛeggben xmi tisi deg wurr-nnem. Siham-inu, nec ttamneɣ belli tudart d ijj n ccwart-i waha. Mara nettat wa ɣa-n-tuc ca, ixeṣṣ-a neccin ad as-nuc. S minzi ssiniɣ lxaḍar-inu. Marra min d-ɣa nessa ɣar zzat, merḥba zzayes. Merḥba zzayes, wah. Amcum n Marzuq iffeɣ-d wa ihwin ca. Ɣari ɣa neqqim. Mani ma yeǧǧa ssayed ɣa yekk. Iliɣ d nimi d acu iḍan Si Muḥend ad issiwren. Gi tudart-a, ura d ijj n tḥajet ma meḍmuna. Mec is ɣa neg i manaya? Wellah ma ssneɣ. Lqayed wa izmar ad ig walu. Lqayed wa ɣas min ɣa yeg. U ǧewwent tagi tarrin lmeḥḍer. Iwa ad issiwer beɛda ɣar ijadarmiya. Ixeṣṣ-ik ad tessned ira lqayed ijadarmiya ɣa uḥemmren ayawya. Mkur ijjin icca x uzeǧǧif-ines. Aqa-t yusi-d. Zman tuc cwayt min din jar-anex, nsiwer cwayt. Wa ssineɣ mac igga wawar-a. Si Muḥend ḥaḍen xas. U netta izmar ad issiwer. U ɣ-d-ijbed marra yid-nex. U cek tessned belli neqqneɣ-as di marra timesrayin wa yeḥrin. I nec mayemmi? Nec wa kis ggiɣ walu ḥuma ad ayi-d-ijbed. Ur teggid walu? Iwdan i ixeṭṭfen iḥenjan imeẓyanen, wi ten-d-iwwin? Wi d asen-yessasqen firu ak Si Muḥend? I tebrat i dak-d-yusin zi lxarij x ucemrar-nni mi txeddmed? I lxaḍir i tenɣid? Qa ɛac tuya ur teggid walu? Acemrar-nni x tessawared? Tennid Trump ggiɣ-as-t i Marzuq ḥuma a t-sḥesreɣ. Amma tabrat-nni, tenna yura-tt-id netta ḥuma zzayes issigget. Tɣir-as nec netta s-itsemrac zi lxarij. Ulac ma yessekkawen ca n twara tura kenniw. Si Muḥend a c-d-ijbed x iwdan i ixeṭṭfen iḥenjan imeẓyanen. Xuc mara yesseqsa cek ḥedd x rfqid, uca asen-tessecnet mani yeǧǧa rfqid. D manaya i teggeɣ nec. Seqsan-ayi x rfqid, ssecaneɣ-asen mani yeǧǧa. I rxaḍir i tenɣiḍ? Nec wa nɣiɣ ḥedd. Wa teggʷdeɣ, wa c-teggeɣ walu. Ɣar ad tesqaḍ wa. Da c-ggeɣ mandat n 400 duru ca. 400 duru drus. Ukci 1000. 600. Waxa. U di ɣayeḍ menni la tesqaḍ. Mara wa teqḍiɛeḍ bu mandat ɛemmas ad ssiwreɣ. Ṣafi, ad ɣa-k aseɣ ḥant. Sizar ijj n cehrayen d amezwar. Nniɣ-ac ad ɣa-k aseɣ ḥant. Yalla. Zid zzat. Iwa teẓriḍ, aqci intaḥa meskin. La, ikk-d Si Ḥruǧ yemmut wa. Iwa a t-yerḥem Ṛebbi. A t-yerḥem Ṛebbi meskin. Wa ɣari min d ac ɣa ggeɣ. Cek iǧǧa cehrayen wa di txeddseḍ. Iraḥ rxaḍir, iɛqeb-d rxaḍir nneɣni. Necni min daneɣ iruḥen? Necni nṭawar nnhar. Ixeṣṣ a nemɛawan, a nekk fus g fus. A nesseḍf Amerzuq i rxaḍir. Ruxni ta nɛeqb ta nxedmet. A ɣas nemɛawan jmiɛ. I Si Muḥend? Wa ɣas min ɣa yegg. Ya ad isqa kix iqqim, ya ad iffeɣ x yessi-s. Min texsem a negg? Cɛib ad itkellef s Marzuq a t-id-yawi. Cek a tawid iwdan-ik mi k-txeddmed ad aɣ-ɛawnen. Min tennam? A nemserqad di hadda ixran? Diha, di Tirat. Aqa ca rebɛaḍ n tmesrayin i d-yejjin ad beddreɣ. ass-a. Tura mi ṭṭfen baba-tneɣ, wa ǧi mani d as-ɣ-yawi rexbarat. Ad ifek Ṛebbi lemḥayen-nnes. Ɛad ad yeɛqel. Ad as-ggeɣ lmuḥami. Ad yiri rxir, ncallah. Min iga baba-tneɣ ur yehwin ci. Ur ssineɣ cḥal yemmuten d iḥenjan x ufus-ines. Iwa cḥal? Ar melmi ɣa teqqimed tesqaḍ? Min trajid cek d wayed rmunkar zzat-c? Wa tiri ca texsed ixef-nnec wa. Xarreṣ cwit di wi yeǧǧan-nnec, di tarwa n ddcar-nnec, i yeddan jar iceffan d iqṭaṭɛin. U yac tuɣa tucid-as rɛahd i Marzuq. Imi mir xuddur d ɣeffa. Siwer. Ini min txemmer deg wur-nnec. Uc-as fus i Marzuq. Ata ɣa tawḍed ma tegged cwit n lḥeqq x tarwa n tmurt-nnec. Ɛla ḥsab mamec ssneɣ, Si Muḥend tuɣa iqqar cwit n Lqur'an x umcan mani tiri txabect. Maca igga ccɣer-nnes. Hadci cti bɛinik? La, yenna-yi-t netta waha. Waxxa. Ana ɣa nɛawed lik ssu'al bṭariqa uxra. Ɛlac ma ɛlemtic la bƐebderraḥim, la bMenṣur, wala bƐmaruc? Minzi tuɣa ḍeffeɣ firu waha ɛad. Mac tuɣa yarezzu ɣasen ca n ddalil ad yiri yejhed. Wa ǧi ɛeṭṭan cwit? Iwa ṣber cwiya a ṣaḥbi, ur sɛeṣṣib ɛawed. Cwiya n ṣṣber d aṣebḥan. Aqa-n usin-d. بغيتي تقول باللي الدلائل اللي كانت عندك ماشي كلها صحيحة؟ La. Tuɣa dinni war wa. وإلا قلت لك منصور كذب عليك؟ ما كاين لا كوكايين لا والو. فخ ونصبوا ليك. Ssineɣ. Min zeɛma akka i d-iggen deg umcan-a? Iwa d ayen tati bac ad tessiwrem di rxaḍar-nu. Maca qadir iggin ayda ca n texceft. Ar dinni ca n tacɛib. Mana texceft ara cek? Qa nnan-ac wa k-icekmren bu wawar wa. Zid, zid, tbeɛ-it. وإلا قلت لك هادشي طلع بصح، بعتي ليه مخدر الكوكايين مقابل مبلغ مادي. Wa ǧi ca manayenni i nwiɣ. Tmenyat menɛeɣ-tent ɣir xafi. Qqint ɛad ɣari. النية ما كتنفيش الفعل. Maca ɛawed mɛar i ggiɣ bu plalu-nni, tiri qa ɛemmas ad awḍeɣ ad ten-feḍḥeɣ. Manawi a Cɛib? I Cɛib mayemmi netta meskin? Qa iḍebbar x uzeǧǧif-nnes wa. Tura tenna nejjem dayi. Rxu ɣa kem-is-ɣ-iḥekkem. دابا انت فقيه ودرتي هادشي كامل. تقدر تشرح لينا علاش؟ Wa ca d necc. Ijj n unni i d-issawalen, teggen xafi uɣir ad sen-ḍebbaɣ iḥenjan izuhriyen. وعلاش الدراري الزهريين؟ Minzi nihni d ccwaṭen. U ɛawsen deg wudan. U tiri ɣasen taxṭit deg ifassen-nsen niɣ deg irs-nsen. U niɣ ɣasen Tiṭṭawin tweṣṣgent, tamiwin leṣqent. Necc d mani teggeɣ wah. U min yeqqimen teggen-t nihni. شكون هادو؟ Inni yuzzun lkenz. بغيتي تقول لي كيسرقوا الدراري الصغار. زيد، كمل. Xmi d asen-sskaneɣ ameccan-nni di yeǧǧa lkenz, neqqen iḥenjan imeẓyanen ucan. Mḥend idammen-nni asen-ten-ukcen i ccwaṭen-nni iḥeṭṭan lkenz. زيد، كتب. كتب أ سي الحبيب. Qa refhamet-nni da ikcem x cexmaṭayn. Ur d cwirt yuɣ akca. Dinni Ɛmaruc d Ɛebderraḥim i iteggen kulci. D nitni i yessgen taḥcict. U d nitni i yerẓem tibratin. Necc xati cni tɛlimet ziɣ xedmeɣ wah. عندك شي دليل؟ شي حجة؟ شهود؟ Necc wa ɣas xafi ɣar had ixwan. Ijbed ayd-nneɣ iqqim. Wa ɣari ccuhud. Ɣari Ḥasana, Siham. Marzuq ɣas snint tebratin, u daysent yeǧǧa ddalil. Aqa tibratin ufint ɣa Si Muḥend. Hiya manaya ruxa yeqqar belli Si Muḥend ruxa ɣas teqqim ura d ijj n lḥujja. Tura imir i d-iseǧǧden amezwaru, ira newwiḍ ɣa manaya qaɛ. Acu iga mliḥ? Imir ur yeǧǧi bu d netta, ira iqeɛ tmeṣriḥ ak Si Menṣur. Aqc d ccek days ɣa iraḥen. Si Muḥend qa iruḥ days. Ṣḥab ǧakur ijjen idwer ɣa tudart-nnes. Amma cek, zi ssa ɣa Sidi Ṛebbi direct. I min netraja? Necc tban-ayi-d nḍeyyeɛ da lweqt baṭel. Cɛayb, ruḥ ɛerm-asen ijadarmiya d lqayed. Semḥ-ayi a Marzuq-nneɣ, manaya wa c ɛrimeɣ ca xas. Maca d manaya i tuɣa zemmaɣ i zi c ɣa ɛawneɣ. سي مرزوق، للأسف، هادشي كامل اللي قلتي ولا اللي درتي كيبين وكيثبت أنك متورط في عملية استيراد وتصدير المخدرات والاعتداء على حق سرية المراسلات وتزوير الطوابع والأدمغة البريدية. Manaya marra ggiɣ a sɛadat lqaḍi, ggiɣ-t s nniyt-inu teṣfa. Ggiɣ-t maḥend ad awḍeɣ ɣa tidet. U da bbiɣ a neggari awḍeɣ ɣa tidet-nni xef twa arezzuɣ. Necc ɛemmas wa nriɣ iḥenjan imeẓyan. U min tuɣa teggeɣ wa iǧi ca n rexdeɛ-inu. U necc meskin. U ccwaṭen-inu mara tuɣa asen-ggeɣ ṛṛay min xsen, tuɣa tɛeddaben-ayi. Maɛlik wa ggiɣ min ggiɣ, ad yiri ɛad Ɛebderraḥim d Ɛmaruc d ca n ɛibad Llah seggan taḥcict. Nṣar aṛumi d mafya-nnes, tiri qa ɛad ca n iḥenjan imeẓyanen u neqqen-ten. Si Mḥend? Si Mḥend itɛic g ij n lɛalam nniḍen. Ḥar ma tiri igga maninni s rxaḍar-nnes. Necc bari'a a sɛadat lqaḍi. Merzuq, اش كيبان لك فيه؟ Ij n waryaz, Allah iɛemmer aḍar. Ca n twaratin mara teḍfad lqanun, wa tekkwid ca ɣa tidet. D manaya i d-ijjin ad ḍfaɣ ɣur-inu, maḥend ɣas awḍeɣ. Tettaɣ zzay-wem a sɛadat lqaḍi ad texẓam ɣa marra min dawem nniɣ. Wa texẓam ktar ɣa nniyt i zi t-ggiɣ. زيد، كمل السي الحبيب. Qaɛ imezdaɣ n Tamrabeḍt n Wazzu usin-d caden akis. Tuɣa ttwaran dayes imar-nsen. Waxxa amenni, lqaḍi yuc-as ɛam waha n lḥebs. Si Muḥend, 20 iseggusa. Menṣur d innik-is ucin-asen lmu'ebbed. Ɛebderraḥim d Ɛmaruc, 3 iseggusa i yijj. U ɣa tdeḥced? Deḥceɣ ɣa tudert i wi ssemquddin iwdan.